hăng kơ abih bang asăp gơmơi mơđung blŭ ruă ruê anai ayŏng adơi met wa. Yua anŭn rĭm mơnit mông gơmơi ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ gơmơi pô, lĕ wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao adih, wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ dŏ ƀlơ̆ng bơngăt hăng tơlơi rŭng răng. Yua anŭn tơlơi pơhiăp gơmơi kiăng pơtă đĭ hăng tơlơi ruă ruê rĭm čô kơ mơnuih ayŏng adơi ană čar kơmar ta. Ră anai hơget ta dŏ huĭ pơmă lĕ. Anŭn ta thâo mơ̆n, tơlơi abih bang kơ tơlơi anai ta huĭ hăng yom tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp kơ abih bang met wa mơsĕ hăng tơlơi apui, apui ƀâo ñu apui, ñu pŏk kơtang pơmă. Kơnơ̆ng tơdah tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai, ta pơhil, ƀôdah sa čô mơnuih, pô bác sĩ, pô nai ih drao. Ñu kiăng pơdjai arăng, ñu pơdjai tơ ha čô, ƀôdah rơtuh čô, pluh čô đôč. Ñu tlŏ ih drao djai. Pơ samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi pơhiăp ta bruă ngă ta bruă kơđi čar hiư̆m pă. Tơdah ta hiăp, ta ƀu ngă ôh ayŏng adơi. Tơlơi anŭn yơh pơdjai tar ƀar mơnuih lŏn tăp ngơ tơdih. Yua anŭn kâo kiăng lĕ, abih bang hlâo adih, kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh laih. Ih dŏ thâo laih, mă mơ̆ng thŭn 21. Ta hmư̆ mơ̆ tơlơi pơhiăp abih bang bruă tơdah ta ngă mơ̆ng anŭn tăm lăm dah mơthưr abih bang tŭ ơ hơbĭt nao jơlan. Yuan ƀu dưi ñu kơdơ̆ng kơ ta. Anai ră anai Yuan ñu huĭ mă, ñu ƀu huĭ ih djă thâo kơ pŏk, ñu kăn huĭ ih kơtang. Ñu ƀu huĭ ih rơgơi, ñu huĭ ih thâo gum gôp. Yua anŭn lĕ ră anai abih bang mơ̆ ñu hmâo lĕ. Ta huĭ, ñu huĭ kơ ta gum gôp đơi ră anai. Yuan hăng dăng lĕ Yuan, ñu ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh met wa. Ih ƀuh Yuan ñu. Ƀiă đôč ñu. Tơlơi nao hơhur hơhar nao jơlan. Ƀiă đôč. Samơ̆ ană Jrai pê ta. Mơ̆ng hmâo tơlơi rŭng răng tăm ta ur, hơdră Viêm Thom ñu pơtrŭn hlâo adih. Ƀing Viêm Thom pơtrŭn, ƀing tơpul rai rơngan gơ̆. Viêm Thom lĕ ñu kơnơ̆ng mă anăn. Laih dơ̆ng ruă ruê kơ Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta đôč. Pơ pơtrŭn hiư̆m pă pơtrŭn. Tơlơi pơhiăp djơ̆ mă tui hơdră pơ phŭn pơtrŭn. Mơ̆. Djơ̆ yơh. Trŭn ta nao ur krao ƀuh ñu ƀu djă kê, ƀu hmâo djă kơt djơ̆ yơh. Samơ̆ ta nao hiư̆m pă. Yuan ñu anŭn mơ̆ ñu djă kê, djă tơlŏ, djă thŏng pŏk ñu taih. Čăm piêng, djă teh, ñu klĭt teh ñu ngă taih. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi ruă ruê kơ bruă kơđi čar hăng bruă lŏn ala. Bruă kơđi čar ta khŏm hiăp, lĕ khŏm ngă. Tơdah ih hiăp đôč, ih ƀu dưi ngă ƀu hmâo pha ră, ih pơdjai mơnuih hăng rơbăn rơbâo anŭn. Yua tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, dŏ rŭng răng. Dŏ hil nač kơ ƀing roh, ƀu hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ ñu kiăng ngă yơh, ñu kiăng nao, kiăng rơkâo yơh, ƀu thâo jơlan. Rơbat ka djơ̆ anih. Tui tơña ka ƀu thâo ƀuh. Hmâo mơnuih, lu mơnuih lŏn ala anai. Čô lĕ kơ hil Yuan, čô lĕ kơ hil kơ Yuan, čô lĕ kơ hil Yuan. Yua kơ mă lŏn ala, čô lĕ ih kơt ih hil Yuan, hil Yuan ñu tlĕ dăp drơm gơnam. Đa lĕ ih kơt ih hil Yuan, prăk kơt ih hil Yuan, đa lĕ kơ hil Yuan ñu gŏ lŏn ala. Đa lĕ kơt ih hil Yuan, kơ hil Yuan lĕ Yuan ñu ƀrưh mưč, ñik ñak kơ ta. Ih ƀuh yơh. Lu mơneč ta hil kơ tơ ñu, samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă. Ta ƀuh laih tơlơi hil tơ hiư̆m pă lĕ, ta tui duah ĕp jơlan gum gôp. Tơlơi gum gôp anŭn kơt tŭ yua, tơlơi gum gôp lĕ ñu či nao kơ bruă hăng tơlơi kơđi, tơlơi hơdip tơpul. Mă mơ̆ng tơlơi hơdip tơpul grup ñu hiư̆m pă, hmâo tơlơi bruă kơđi čar. Anŭn kâo pơhmutu lu wơ̆t kơ met wa. Ta ngă mơ̆ bruă kơđi čar mơ̆ ƀu ñu. Tơpul ih nao jah hma. Ih hmâo djă ia ôh. Ih hmâo djă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hmâo djă asơi ôh. Anai ñu tui mă ih jah hma. Ƀu tui. Anŭn ñu lĕ, kơ tơlơi hơdip, kơ bruă ngă, kơ ta, ră anai ta pơdah, brơi ta thâo. Tơlơi hơdip ta, kơ ta ngă. Ñu iâu, ta lĕ đa lu, đa ruai anai ta lĕ kơñăm kơtuh kơtuh tơlơi đaŏ. Anŭn ñu ƀu thâo ôh, tơlơi đaŏ hăng bruă kơđi čar ñu khŏm năm bit. Tôn giáo, ñu iâu, chính trị phải đi đôi. Laih dơ̆ng, chính trị, kinh tế phải đi đôi. Anŭn kah ih tui. Tơdah ƀuh kâo anai kơnơ̆ng ngă kâo kiăng kơđi čar đôč kâo, ngă kơđi čar đôč kâo. Anŭn tơlơi anŭn hiăp pơmluk kơ ta pô mĕt wa, ayŏng adơi ah. Ƀu hmâo mơ̆n ôh. Tơhmâo ih kiăng nao hyu pơtlê anŭn, hyu đăm pua lua pơnah. Ih čang nao đăm pua lua pơnah, arăng ih djă sa ƀĕ phao đĭ ƀu kiăng pôh ôh. Hiư̆m pă, ih ƀuh hlô ih thâo mơ̆ pơnah. Ih ƀuh čim ih tui mơ̆ ih pơnah ñu. Ih kiăng hmâo čim mơ̆ kơ. Hmâo jroh mơ̆. Ƀu hmâo pha ria ôh bruă đĭ čar. Kơ bruă lŏn ala. Ih khŏm hmâo phŭn kha. Khŏm kơjăp pran jua, khŏm hmâo sai huă ih kah ih tui ngă. Đa lĕ kâo ƀu kiăng ngă đa kâo. Bruă kơđi čar, sa kiăng kơđi čar. Đa lĕ ơ kâo ƀu kiăng kơđi, thâo kơđi čar, kâo thâo lĕ đaŏ đĭ kâo. Anŭn yơh ta rơngot mă kơ ană ƀôn sang ta. Tui kâo pô mĕt wa ayŏng adơi gơmơi, mơi dŏ anih čar Thái, wơ̆t anih lŏn čar tơpơngư, wơ̆t anih lŏn ayŏng adơi ta đuaĭ kơdŏp čar Mi, ƀôdah čar Kampuchia. Đưm đă ră hlâo dih ta tơdŭt hlung. Lĕ hăng Yuan plư, tơlơi pơhiăp. Đa lĕ mục sư lĕ ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh. Đa lĕ ƀing đaŏ. Anăm ngă bruă đĭ čar kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai yơh. Iâu lĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn anai hơdră hlơi brơi anŭn. Anŭn hơdră yang sat, yang bruă, hơdră anŭn lĕ hơdră ƀing kơnuk kơna phung roh, ƀing Yuan, ñu pơlăm hĭ. Ih thâo laih Yuan ñu ƀu hmâo tơkơnăn đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ta pô hmâo tơlơi Ơi Adai, Ơi Adai, ta thâo, ta ƀuh, ta hrăm, ta lăng. Tơdah huĭ kâo lĕ ră ruai ƀu djơ̆ ôh anai kâo ruai mă kâo pô ih lăng hră phŭn dơ̆ng ih thâo yơh. Rơnŭk Abraham đưm dih. Laih dơ̆ng rơnŭk Dawid đưm dih. Rơnŭk pơtao Salômôn đưm dih. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ hơget ñu ngă. Ka ƀu lĕ rơnŭk Môis hĭn dơ̆ng kar kaĭ mơ̆n. Ñu khŏm nao pĭt tơlơi đaŏ hăng tơlơi lŏn ala. Yua dah lŏn ala hăng Ơi Adai, lŏn ala lĕ jing tơkai kơ Ơi Adai. Brơi thâo, ta hơdip lŏn ala anai abih bang bruă. Ƀu hmâo pô hlơi brơi đôč đač ôh. Mơnuih dơ̆ng mơnuih ta ră anai ta hơdip lĕ anai ayŏng dơ̆ng adơi, ayŏng adơi kơnơ̆ng djuai ta, kơnơ̆ng pô hơdip pơplư kơdơ̆ng ta pô đôč, ƀu hmâo khăp sĭt nik ôh. Lĕ hơdip tŏng ten, tăm tơ tơlơi truh tơlơi djai. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng djai brơi kơ pô. Ƀu hmâo tŭ dua ayŏng adơi ñu. Hmâo tơlơi pơdjơ̆ hmâo anai dih. Kâo hmâo lĕ anai taih đơi lĕ hăng Yuan. Mơnuih dơ̆ng mơnuih anai čri pê ta. Tơ hmâo tơlơi truh hiư̆m pă, ayŏng ai, ayŏng adơi ai adơi yơh. Ƀai jai ta kơ Yuan. Ta hmâo ñu, ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ sang anŏ, ñu lăng ta ƀu djơ̆ ayŏng adơi kơ ñu pô. Ñu lĕ kơ ayŏng adơi hơ pran jua, tơlơi pơhiăp ñu, ñu mă pran ih, ñu čơƀơ̆ng ngăn ih. Ñu čơƀơ̆ng tơlơi pơmĭn ih, ñu čơƀơ̆ng bruă ngă ih, ñu ƀuh sang ih hiam. Lŏn ala ih prŏng, mơ̆ng ană ih lu. Mơ̆ng ană biă ih, ñu kiăng đuaĭ kơ đôč. Biă mă tơ ñu, ñu ƀu lăng ih, ƀu djơ̆ ayŏng adơi, ñu lăng ih ayăt, tơ roh ñu lăng. Yua anŭn ta pô ta thâo krăn tơlơi đaŏ ta khŏm pơñen, mĕt wa. Ta lăng klă. Yuan tơpul Yuan lĕ ñu pơtô ta anŭn. Ih anăm hmư̆ kơ ñu đôč. Tơdah ih hmư̆ ñu anŭn, ih hmư̆ ih lăng kiaŏ mơneč ñu. Anŭn kah ih thâo tui kiaŏ kơ ñu. Anŭn yơh anai mơi kâo dŏ sang krư̆ kâo ruai mơ̆ lu wơ̆t laih. Ayŏng adơi ta mơ̆ hmư̆ kâo ruai pă kâo dŏ năm ha dih. Ƀơi ñu lĕ mơi ƀu kiăng hrăm tơlơi Yuan kơ kiăng hrăm tơlơi Yuan. Ta hrăm tơlơi Mi dih yơh ñu lĕ. Lu ayŏng adơi mơi, ruai ruai. Đa hră Yuan kŭt hrăm mơ̆n tăm. Yua tơ anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi anai anŭn. Ta hrăm Yuan ƀu djơ̆ ih mŭt kơ Yuan. Ih hrăm tơlơi ñu kah ih thâo. Yua ñu lĕ roh ih ayăt ih. Ih hrăm tơlơi ñu kah ih thâo pơkơdơ̆ng hăng ñu. Tơpul kâo lĕ sa čô ih kiăng nao wah kan. Ih nao wah, ih nao pơ ia kah ih hmâo kan. Ƀu djơ̆ ôh ih dŏ sang lĕ kan rui pơ ih hmâo. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n. Ih khŏm thâo tơlơi ñu. Ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu. Ih khŏm thâo tơlơi hiăp ñu. Anŭn kah ih tui blah kơ ñu. Anŭn ră anai rĭm čô kơ ană čar kơmar, anăm tơwăl ôh kơ tơlơi anai. Tơlơi đaŏ hăng bruă ngă. Đaŏ lĕ đaŏ, đaŏ khŏm hmâo bruă ngă. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ lĕ ƀing djă bruă prŏng, ƀing djă phôm tô, ƀu djă mục sư anai tui ngă bruă čar, ƀu djơ̆ ƀu tui ôh. Tui. Tui hiam. Tui ih tui iâu laĭ brơi ƀing tơnap tap anai, ih tui iâu laĭ brơi ƀing djru bruă anai. Čar dih čar anai. Anai ta kâo hmư̆ pơ anih Dak Lak tih. Lu ayŏng adơi ta pôl kơ dŏ sang krư̆ pĭt mơ̆n. Leh tha yang yang, ƀôdah mục sư. Ƀuh rơkơi gơ̆ ră mă yua kơ bruă kơđi čar arăng krư̆, ƀôdah iâu anai pơsă kiăng iâu lĕ brơi, khut anai iâu lĕ brơi ôh. Anŭn lĕ bruă lŏn ala, mơ̆ kâo iâu lĕ, dah iâu lĕ ruă duăm kâo nao, anai iâu lĕ bruă ñu krŭ kơđi čar ñu ngă mơ̆ ñu, ñu lĕ bruă kơđi čar ƀu djơ̆ liên quan kâo mơi đaŏ Ơi Adai đôč. Hiư̆m pă tơlơi anai ih hmư̆, yua mă. Yua snăn ta rơngot kơ abih bang met wa. Tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ Yuan kơ. Tơlơi đaŏ lŏn ala, tơlơi đaŏ rup trah kơ anŭn. Anŭn lu wơ̆t, met wa ayŏng adơi ta tơña dah kâo ruai anŭn ruai nao ruai ru kâo rơngot mơ̆n. Ayŏng adơi ta hil mơ̆n kơ kâo dơ̆ng dah kâo ruai nao ruai lu. Anŭn tơña kâo lĕ yua ñu tŏng ten mơ̆n hăng kâo. Ñu juăt hiăp nao rai ruă ruai anŭn. Đa lĕ đaŏ tơpul anai tơpul adih. Tơpul ih hmâo ruah ôh. Đaŏ yơh. Samơ̆ ih mơ̆ riêng kơ tơpul Yuan, ih khŏm weh đuaĭ yơh. Ih thâo leh tơpul Yuan tŭ ư. Kơnuk kơna ñu tŭ ư lĕ, ñu kĭ brơi ih. Ih mŭt hăng tơpul kơ ñu. Abih bang bruă tui hluai ñu git gai. Tơlơi đaŏ hmâo kah, samơ̆ ih kah kơ bruă ñu ngă, ih weh đuaĭ hĭ mơ̆ kơ bruă ñu tơlơi hơdip ñu ngă. Ƀing phung roh ñu, yua ñu lĕ hmâo tơlơi đaŏ ôh ƀing Yuan. Anŭn ñu lĕ ơ met ơ ayŏng ơ adơi. Mơi anai ayŏng adơi plơi pla ta mŭt kơ tơpul Yuan mơi thâo đaŏ Ơi Adai yơh. Anai kơdih hiư̆m pă lĕ. Tơlơi đaŏ anai, anai hiư̆m pă, hmâo tơlơi pơklaih mơ̆ hă, ñu tơña kơ. Anŭn tơdah ñu tơña kơ ta anŭn hiư̆m ta či lĕ kơ ñu. Anŭn ta lĕ ih krăp lăng bĕ. Kâo kăn lĕ ñu ih ƀu tlaih kâo kăn lĕ. Tơ ih krăp lăng bĕ. Pơhmutu sa čô djă rơdêh. Yuan yơh. Akŏ ñu yơh, Nguyễn Phú Trọng yơh, djă rơdêh. Đa Minh Chính yơh, ông Tô Lâm yơh, djă pơanăp ih đĭ pơtlon khă dah ih đaŏ hiam kah đĭ kơ anai ih đĭ pơtlon pă. Ñu čơ anăm mluh, ih nao khŏm lĕ mluh yơh. Ñu đĭ čư̆ ih khŏm đĭ tơ čư̆ yơh. Ih đĭ ƀơi rơmŏk ñu lĕ. Anŭn ih lăng mă tơlơi đaŏ tơ ih, met wa ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ tơ ih ƀu djơ̆ ană mơnuih tlaih ôh, abih bang ih ruah mă jơlan Ơi Adai ñu tơm ta lu. Yang sat krah djă djăp anih ñu plư tơl anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ ayŏng adơi, met wa. Hlâo abih mông laih anai lĕ 10 mơnit. Hmâo mơnit mông kâo ruă ruai lu lu dơ̆ng hăng tơlơi pơhing brâo, hing ang krăp hrơi. Kơ ană čơrê pê ta hmư̆, tơlơi pơhing anai. Kơ̆t kơ ƀing ih hmư̆, ană ƀôn sang ta ruă ruai. Ƀing ih pĭt rai, like, subscribe, laih dơ̆ng kơ mơi ƀuh, laih dơ̆ng ih bình luận, čih glaĭ kơ mơi, mơi tŭm tiap mă hơdră anŭn mă mơi ruă ruai glaĭ hăng tơlơi pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo mưn, thâo klă kơ hơdip ră anai. Yua dah ta hơdip anai anŭn ƀu hmâo đăp năng sam ta lơkơt ôh, hơdip mơ̆ng rŏh. Anŭn kâo hơ̆k mơak ƀing krăp lăng, bơni abih bang ayŏng adơi pơ ƀôn lan anih ta jĕ, kâo hơ̆k mơak ƀing hơdip anŭn mông, mơi pơdah đĭ.